Bîme qul, bîme hometa Mihemedî, bîme talibê raa Şahê Merdan Alî. Heqo, ma raa Elî ra dûrî mefîye. Xatirê namê to ma Quran de wende, 12 îmamî, er ewlîyayî zikir kerdî. Xêr û xesanet çi ke vajîyo, sifte na cana ke bacîya ke şîya heqîya xo, ma royê daye ro rusna, bê comerdîye royê daye rusna, dîwanê xo de qewul ke. Cenet û cemalê xo ra marum meke. Guna ra vêre ef ke. Çi qeda û qusir esto, ma pêrune sera def ke. Çi loqmeyo ke daynme qeda û qusirê ma rê qelxan ke. Dostê heqîye sa ke, dismenê raa Elî kor ke. Can ra bêzar ke. Na bacîya ma huzurê to gorguyê giran mesane. Heqo, guna ma çiqa ke zof bo, rama to barî orman a. Rama to derya û dengiz a, ma xatirê rama xo sane. Qusurê ma rîyê ma mesane, to ra, to ra baxsê çêverê xelasê çin o Heqo. Ma rama xo ra dot motayê kêş meke. Axirîya ma de ma ser o roşt ke. Qeterê Ana Fatma ra, qeterê Mihemedê Homete ra, qeterê Ehlî Beyt ra, qeterê dest îmamî ra ma nêvosne. Asparê qirrê kîmetî, ma ser o rake çêverê cemal û cenetî. Sate na sate qewul be reca û minetî. Heqo bextê to hîra û ma xo eşto, bextê to ma şîya xo de raxelesne. Bê comerdîye ma xatirê 306 ewlîyanê Dêsimî sane. Xatirê Kemerê Duzginî, xatirê Pîrê mi Kureşî, xatirê Bonê Tasnîye, xatirê Çimê Muzirî. Pîyê bêkesû qilawuzê Hezretê Xizirî, ewlîya kiştîmî qilawuzê morê şayî, morê sûrî. Mihemedo ke zerrê qe sodir de vejîno keno sewle û nurî. Heqsizî, zalimî, nîheqî ma ra bifîye dûrî. Keşî na dîna de miradê xo nêgureto, na dîna jûrî ya ke jûrî. Persê ma de birese qilawuzê Hezretî Pîrî. Nîyaz û qirvananê ma ser o şahîd be jar û dîyarî. Şan û şerefê to rê yemîş beno, ti ke ef kerê ma qulê gunekarî. Pirdê muyînî ser o destê ma bijêro wayîrê tazê Duldulê Zulfiqarî. Rîyê cenetê xo ma nêmusne, ya qilawuzê îqrarî. Heqo dost û yarê to zaf ê, ma xatirê dostanê xo sane. Xatirê Hênîyê Pîl, xatirê Dewrê Silemanê Qizilbêlî. Xatirê îqrarê hard asmênî, xatirê qilawuzê Koyê Qosanî. Xatirê Hesen Efendîyê Başkeyî, xatirê Baxira Sipîye, xatirê meymanê kalikê mi, meymanê mezela Sipîye, zerre û zana to ra keyme reca û minetîye. Jûyo ke heqîye ser o ci rê xêr bêro axirîye. Na dîna û a dîna de ma meke tarîye. Bê çimê ram û cemerdîye tê ef ke, nîya ef ke guna ma ra vîyere. Naya ke ma ra ravêr şîye heqîya xo, înû ke ef ke guna ra vîyere. Xatirê na kelam û Qurane sane, xatirê dest îmamû sane. Na Qurana ma şêro dest rûyê dînû kî reso. Allah Allah. Heqo na bacîye na dîna ra qomê ra birna ra. Ama bê cemerdî axirîye de qeterê Mihemedê Homete ra nêbirneno. Allah Allah. Xêr û xesanete daya çike amo dayene rû resne. Ma pêrune rê wayîrên bike. Dîna ma xêr bîya, axirîya ma kî xêr bîya. Kokmanê ma destû ver meke. Qemîşê xort û revalanê ma mebe. Ma bê dîn û bê îman, bê kitab û bê Quran meverde. Derdo bê derman, qusuro giran, mordemo heqsiz û zaliman, çêverê ma û azê ma, dost û qom û yelê ma meke. Siro ke felek ama emaneta xo bijêro, ma qerqelî ver de meverde. A sata ma de meremet ke, firset ma de ke bêro zon û qelbê ma, vajime Heqo tujîya to ra bexş Heq çin o. Mihemed elçîyê tî yo, Elî dostê tî yo, ma na îqrar ra dûr mefîye. Esselatu ve selam, amayme peynîya nutq û kelam, na riza û menata ma de bireso Şahê Merdan. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için ma şima merhum bu. Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.